Hello dolrok hainohai iko plastic wear ni bag ang tabuk rapnai tinta nagrak ha pasukjan nangno ang sawi maya amoni bagi tinta nai paikha oro ang tabuk omno khulogoi measurement khlai ranai norok nai tongdi obo kisa bag tornai do ke phaidi measurement khlai lainai ke ko dolrok ang obo baino o skill baino ang sunai rok naidi Ubuno kaham ke daya hangke kurugui thango uni bagai kaham ke nanani nango ke kom ke sunaya oro roi Go 1 1 2 3 4 5 6 7 8 8 hingke no 9 9 10 11 hingke 11 hingka tabo oro rasu sinai hingke kom rasui paikha omo o jagani measurement simi rwrwnai jotai kono suliya iko ta omo haike mangno manjui mane manjuya omo haike no ranai o jaga tabuk soman khlai ta omo haike mamang ang 24 ta khlainai ke norok nai tongdi omo haike mangno. Hingke iko dolrok oro ang rai paikha mo 24 ta wngkha ro iko tabuk running wear no swnam sinai ang amorok to asok phunuk lakha norok thanai video rok bo nukha na hingke ang oro direct rapsa ang norog phunuk siwani iko omang puila rabui paikha hingke ang obo rabmani to video khaliya ke norok buji mankha na nongkha khai o hingke iko dolrok omo iko colour no ang tabuk oro guriui rabui thanai ta ke norok nai tongdi bahai rab iko omo tinta baat khaiui ah jagani simi omo haike rabui thangbainai omo gono rasui do ayango ke omo haike no rabui omo jotono guriui thuke rabui thangnai iko omo haike mangno rabui guriui thangnai norok nai tongdi payas wngnai hingke sawi manano oro bahai ke thepa.
Dolroi ko amsugrawi paimikha ang oro design rwkhai ko norok bujimani hingke pai aswknai di design khaimani hingke to ang aswk phunukla khai ko oro bahai khai hingke ko duita mo hai ke gana gana tongmani no oro basic note khai o ta ko hingke omo hai ke mangno ang khai thangnai khaiui omo hai wngra kha hingke omo hai ke mangno rabui thangbai omo bahai wngjaka sari o design hingke ang omo hai ke mangno rabui thangnai. Iko dolrok omo swgrap kha ang omo hai ke mangno ang rabui thangnai. Hingke iko dolrok norok bujimani wngui tongkhana ang no bujirano hinui omo hai ke khai kwcharo iko omo hai ke rabui omo hai ke borok malai tongkha hingke o jaga o bahai ke rabnai hingke omo no buduk no ayang ukulug o rohorui rabnai ta imo hai ke khlainai imo hai ke omo no hingke tola o rohorui omo hai ke imo no ke saka o rwui o jaga o dawui rwnai ta hingke bo sijakya wngui thangnai ta iko. Hingke iko dolrok rabui paimikha norok buji mangkha hinui ang hakai o hingke omo no haino hai rabnai omo hai ke tubui iko omo no imo hai ke yang rohorui haino hai ke rabui thangnai ta imo hai ke. Iko dolrok ang abo swgrap kha swk jora rabai khe tabuk omo no pilui ang iko morok no rawui swkui rwbainai measurement khaimani obo logui thangkha iko aswk jora pura aswk ke lokhamo tamoni hingke ang first time omo hai jaat rabui tongmula amoni bagui ang aswk idea manliya ta hingke ang omo iko dolrok ang tai kisa rabui omo no
rawi risinai kisasa rawi rekha ang tamni hingke abo belai bara nai hinai tei tinta ra paikha ang abo norog no phunukleia ke omo swkmani rok ang tabuk norog no phunuknai bahai ke swk iko omo no ulta play rok honai hai ke.
Iko dolrok angabo duita batkayo aro subiri ribaikha hingke naitiyangbo sar thaswngwi tongkha hingke ang amano haike sotonwi ribainai haike amo yamo haike sotonwi amte khe ribainai oro jotono sugui thangmani amo haike mangno keno rok naitongdi ang tabuk amano suknai. Hingke iko dolrok angabo swgui ribaikha amano tabuk rasinai do norok naitongdi date bai ranai ang amano tabuk iko amo haike ranai video jaknai kwrwini bagwi haike funugui ma tongo saliyo iko naikhe ani yak sidrabani omo rabmani haino raksuga honta khaithaka hingke amo haike mangno ranai ang tabuk. Iko dolrok ang abono rawi bai baikha tabuk omono filka hingke bwsai paikhe ta iko dolrok ang amo fili bai baikha bahijakha comment kaisa baidi iko naithokjak suka hingke iko khumrok si thebui mani siro aske naithokjak suka hingke amoni buduk nainok muchung khe comment khaisa di photograph mani ke norok jotono no hambai ani video naimani bagwi.